248. Ka lot ngah tel ziau hin a man mah hiam nen vuk uai. Dahna lungkhamna a tun ciang Topa hong sapna ngai ning. Ka zi Topa thupha umin tunin a kiangah pai ning. Kei hong pai ning, kei hong pai ning, kong pai ding hi, Topa thupha sang dingin. Kei hong pai ning, kong pai ding hi, Topa kiang man ngah ding hi. A siangtho kiniamsak Topa, a siangtho kiniamsak Topa, tu kiang keimah kong pai hi. Hong kemin hong cingin, na khut nuai hong omsak in, na khut nuai hong omsak in. Kei hong pai ding, kong pai ding hi, Topa thupha sang dingin. Kei hong pai ding, kong pai ding hi, Topa kiang man ngah dingin. Ka kha nopsak nang Topa om, nang kiangah kong bel ding hi. Vantung a mi siangthote tawh ka mangkhawm tawntung nuam hi. Kei hong pai ding, kong pai ding hi, Topa thupha sang dingin. Kei hong pai ning, kong pai ding hi, Topa kiang man ngah dingin. Ka kiangah hong om in Topa, lungkhamna huih daisak in, huih daisak in. Lungdamna piangsak in, lungdamna piangsak in. Dahna khuamial nitang bangsak in. Kei hong pai ning, kong pai ding hi, Topa thupha sang dingin. Kei hong pai ning, kong pai ding hi, Topa kiang man ngah dingin. Theme song, theme song. Theme song maw. Manpha Sabbath sikul manpha, thusitna hun siangtho. Lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. Hong pai un Sabbath sang, thu manpha sinna sang. Lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. Lai Siangtho sim in ngaihsun leng, nuntakna lam hong hilh. Thuman thutak Jesu thute, sinna hun manpha hi. Hong pai un Sabbath sang, thu manpha sinna sang. Lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. Itna aw tawh Jesu'n hong sam, ama kiangah pai ni. Jesu lungsim bang neihna ding, sinna hun manpha hi. Hong pai uh Sabbath za, thu manpha sinna sa. Lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. I hun sung nuamtakin ah Kha Siangtho in hong makaih a i gualzawh nadingin ah lungsim ki-apna nei masa tek ni. Happy Sabbath ci-in ah na vek un ah hong noset masa ing. Tuni pen chairman ding kei hi lo in ah, Pa Khaipi hi in ah, amah hong tung thei lo ahih ciangin ah kipan suak ni. Tuni i Lai Siangtho bulphuh ding pen Peter masa a lian 2 a neu 24. Eite mawhna lamah misi bangin thuman lamah nungta in i gamtat theihna dingin Khrist mahmah in eite mawhna ama pumpi mahmah tawh singlamteh tungah a pua hi. Ama liamna hangin note in damna na ngah uh hi. I thu siangtho simna tungtawn mimal kim tan ciat ding i biak Pasian a thupha teng piasuk ta hen. Tu-in ah la nambat ZBC 200 sa in ah kipatna thu ngetsak dingin ah Pa Kim, la i muh leh din lamin sa ni. La nambat 200. Nipi Topa, na inn sungah kiciamin na tung kong kipia, kote kong bia, pia hong zangin, gamdai takin nang kong phat uh. Nong piak nipi ni ka it uh, tua sang ni thupi zaw om lo. Nasep nusia in hong bia ung, nangmah phatnop na lungsim tawh. Lungkham sinkham om nawn loin, mawhna gimna om nawn loin, thumna tauna om nawn loin, na min phat ding thadah loin. I lamet ni hong tung zo ta, khuavakpi i ei hong tan zo, gimna tauna i nusia la ni, nusia sungah tawldam ngah ding. Tuni-in nangmah biakna dingte, kong pahtawina dingte khempeuh Topa, bangmah nawngkaina om het loin Topa, ka hunte uh a kipatna lai, gualzawhna dong, gualzawhna nong piak ding manin, muan dang suan dang nei loin Nazareth khuamin Tapa Jesu min suang a tute ngen hong kiak ung Pa Pasian. Amen. I hun sung nuamtakin ah i gualzawh theihna dingin ah lungdam thungetna hong neihsak Pa Kim tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah nungkal a kisehsa hih innkuan la hong saksak dingin ah Pa Nangte innkuan a sam pah hi ni. Zion a tung dang nem lo, Bethlehem inn zahzah ing e. Singlamteh tung nang tungna, na mit nau kha nang sel in, ka mit nang ukna thu, Bethlehem inn in a sawl a, nem nei na nang dong in, nang dona hong ngai ing. Ya om ing Topa, kei hong sawl in tunin, nang bangbang na nasem ding hong zang aw. Ya om ing Topa, kei hong sawl in tunin, na nang tam hen kol sung ding hong zang aw. Zat hu phak tim peuh, pilna siamna hoihnate, khitui luang sisan tawh, ka vekpi kong kipia hi. Nang darang nangin, nang una tung a gen ding. Ka i dan na na tempel, nang pansak in Topa. Ya om ing Topa, kei hong sawl in tunin, na na bangbang na nasem ding hong zang aw. Ya om ing Topa, kei hong sawl in tunin, na tam hen kol sung ding hong zang aw. Yang i tu le nau aw, Topa nang mang hong sang lai. Nang na hong sang lai, nang ban na hong ngen. Nem lo tam le pai tam, them le na song ma. Na mai na pai so diam, na min to to nang hong lai. Ya om ing Topa, kei hong sawl in tunin, ka i bangbang na nasem ding hong zang aw. Ya om ing Topa, kei hong sal in tunin, lauhuai tam henkol sawn ding hong zang aw. La ngaihtak le aw hoihtak tawh Pasian min phatna hong neisak Pa Nangte innkuan tungah lungdam mahmah hang. Tunah sumpite hong donsak dinginah Jenny, sumpite Pasian tungah apna hong neisak dinginah U Thawng Lian mah. Sumpi apna nei ni. Kote hong cing hong it den tawntung van a man Topa Pasian, Topa nangmah in tuni na Sabbath ni zingsang nuamtakin ah Topa hih bangin nangma min phat thei ding le nangma sungah Topa lungdam koh biakpiaknate nei thei dingin ah a thakin cidam ludamnate le hun nuam hun phate hong pia kik na hih manin na tungah lungdam thu kong ko masa uh hi. Topa tu zingsangin ah Topa kote in ka pumpi bek uh ahi lo Topa nang a dingin ah kong hih theih zah ciat uh sumpi tawmno khatte kong kidong uh a Topa hih sumpite thupha hong piaksak inla a kizat a kizeknate ah Topa a muibun sumpi hong suaksak inla khamangthang tampi tak manin ah a kicin a kikepnate ah zong Topa nangma deihna bangin ah Topa kicing kikemin patau kangmei le guta buluhte tawh Topa kipelh in ah nangma gam a tangzaisak le Topa na pawlpi a khansuah sumpi a suah theih nading utin hih ka sumpite uh nangma khut siangtho muanhuai sungah a thakin apin hih tu pen kong ngen kik hi. Van a mang kong biak uh Topa Pasian aw. Sumpite hong donsak hi ta leh hong apsakte tungah lungdam ko hang. Tunah khan kikhenna lam tawh pai ni la. Khanghamte hong hilhsak dingin ah Sia Mung Tawng, naupangte hong hilhsak dingin ah Nu Kim le a lawmte. Khan kikhen ma-in ah lesson a ding thungetna Pa Piang in neihsak leh. Khan kikhenna dena ka ngaihsut ciang baptismal class pen Kimpi omna om lo maw? Mung tawh, Za Khaipi lawmnu Lun tawh, tua ciang Pu Kim zi Lun, Pi Lun tawh. Kimpi om le hoih, Kimpi om ding ina. Tua teng hiah a nungah i pai phei deh, mate hih khan sungah maw, i Lai Siangtho sinna khat nei ni. Mate, tua lo a ut vilvel na maw le zong bel welcome mahmah. Hih lai-ah a tawm khak ding i lak man maw. Tua hi kei leh, hih teng, tua teng bel bangmah ta leh hi kei hong kiging in maw. Ka gen ding khat, tua teng le Kimpi hong om leh Kimpi hi ding ina. Tua lo a ut om leh zong pai un la, ahi zong hih lai-ah Sia Mung Tawng in lesson u Hamte hong hi, hong makaih ding. Lungdam mahmah hang ei. Hia khanah maw. Vegan hiam khat, nih khawng khat in nong huh ding uh kul, Khaipi nang, Khaipi le Vegan in maw, pau lam maw, nong letsak ding khat om ve aw. Hia Thawnlekte ka et leh, Thawnlek le Putung lensak ding ka ci leh na om kei ina. Ci ni e leh. Kote ni Pa Pasian Topa nong itnate kicing mahmah in kote a dingin ah hun hoih hun pha nuamtak khat nong ngahsak a, tu-in nangmah thusinnate kipan ding hi ung. Hih hun sung nangman nong kai na buaina om loin nangman nong ompih nong makaih dinga ka lungsim kongkhakte hongin Topa nangmah tawh kinaina a thakin ka neih theih nading nong ompih ding utin Topa Jesu min suang kong ap hi Topa Pasian aw. Amen. Lesson hun sung man a 45. Hello. Khai le. I dam kim tek hiak guai. Ya, U Muan Cing te innkuan zong ong nauh ciah i cianga kinoset nai lo hi zen ai maw. Ong thei lo na om un a leh. Tamzawn bel ong thei ciat nu te. Hong pai nai lo zong om lai khai dong dong aw. Ka muh dop pawlkhat mu nai kei lai ngei. Bangbang ahi zongin ah Topa na cidamna hong pia in ah hih takah pawlpi mite tawh hong kimukhawmsak i biak Pasian minthanna tang ta hen. Ya, i siapa kei a ding zong ka pu khat hi mate, Pastor Lian Pau pen Malaysia pana kithuah in ah 2009, 2010 March kha ciang man hong lensan. Hong lensan ding zong hong gen vet lo e. Amah zong vaibuai thusia tam vet ciang gen vet lo. Ahi hang ka nute in gen a ciang ken thei. Tua ciang aw hi maw lungdam huai ei. Cidam in len theih nak le lungdam huai ei. Sia Tial Mung, happy Sabbath. Nau ciah te hong kinohset thei veve maw. Tua khit ciang 2011 tak ciangin ah Sia Mung San ten lensan leleu. March kha maw. Sia Lian Pau len March kha in ah Sia Mung San len zong March kha sung mah 2011. 2012 ciang Sia Ngaih Cin te innkuan leng leuleu. Tua ciangah March kha vive ciang kei pen 2013 a kilamen kai ve. 2013 March kha pen kei a ding hi inteh ka cih leh leng thei lo. Paito, paito to, 2017 March kha ciang leng lian kai ve. Bangbang zong Pasian geelna hi, Topa minthanna tang ta hen. Ka len hun teng khempeuh ka ngaihsut kik ciang March kha vive. Kei a pen March kha ni 2 ni hong leng in ah, hi tak March kha ni 2 ni zan mah hong tung maw. Ai le guai, kimukhawm theih ciang lungdam hang ei. Tuni i sin ding minute 45 ci ven maw, nai 11 le minute 15 ciang ai dia. Dena nai 10 le lang. Dena a gen hun pa kipan minute 45 sung hun ngah hi leh. A tu na paito pah ni. Lesson bu i keng hia, lesson bu om zahzah hong lam sin vua. Khat, nih, thum, li. A mangngilh maw, Nu Meng? Hi lam e te. Lesson bu kei a. Ko kiangah bu khat a cian lai om mah hi ven, kong ken le ua, ai ua, ka sangkahpih Lian Deih Mung mau pawlpawl pen lesson bu hong a ngah melmel lo dan hi na khat nusiat kai ve. Bangbang ahi zongin ah lesson bu i pah loh hang sim tek peuh leng mate, tuni kikup kik ni ding dan a tuat ding. I thulu pen mai ta. Ki on nai kei vo hi, koi dan a le, Sia Thawng. Ken hi lam pan on ta. A pau thu na man na. Ne hi man ta. Ai ve. Oh, water fridge kha in teh. Remote control tawh om na. FRE, FRE ci kha om na. Peter laikhakte sunga Jesu. Tu quarter sung pen Peter masa le Peter nihna pen bulphuh ah i sin ngiat hi na. Tuni a pen Peter laikhakte sunga, bu khatna le bu nihna sunga Jesu pen koi banga hong lak hiam cih pen tuni a i sin ding pi pen hi na. Ken hi takah PowerPoint tawh ka bawl teng tawmcik hong ensuk ning inah, tua khit ciang no lam panin dot ding le kikuppih ding le behlap dingte hong gen leu cin. A masa inah Peter inah Jesu nuntakna le a khel ama vangliatna pen thei hi. Tua ahih maninah a laikhakte sungah Jesu a gen veve hong hi hi. Jesu a dinginah, Peter a dinginah Jesu pen kua hiam? Nambat khatna, tanpa, mate, eite hong tanpa hi. Tua pen chet khatna maw. A chet nihna, eite a ding a thuakpa hi. Manglai pen Passion of Christ cinah, ahi hang Greek kam khawng ci et tak ciang pen passion cih pen lunggulhna khat hi, veina khat hi napi inah, hi takah thuakna lam pa sak maw. Tua khitteh thawhkikna, Jesu pen thawhkikna a zopa hi, a thokikpa hi ci ve. Tua khit ciang nambat a zomah, Jesu pen Messiah, ei pau zong Messiah mah na ci lel ing inah, gumkhiapa ci dia, tua pa Messiah hi. Tua khit ciang nunung penah Jesu pen Pasian hi. Tua teng bulphuh in a tuninah kikupna neisuk ding hi hang. Lai Siangtho mun simkhawm ni. A kitel hia, bialbual kei. A hangin ci vua leh, a hangin na pate uh pana na luahsuk uh a mawkna nuntakna pana a kisia theina ngun ahih keh kham tawh hong kitan hi loin, kawkbanna le melhemna om lo tuuno Khrist sisan manpha tawh note hong kitan ahih lam na thei uh hi. Mate, ei pen kitan lam koi bang ci ta? A kisia thei, a mual thei ngun ahih kei leh khamte peuh tawh eite hong kitan lo hi ci. Kawkbanna om lo, melhemna om lo. A kisia thei lo, a bei ngei lo. Khazih sisan manpha tawh eite hong kitan hi ci. Nidang lai-a Paisan pawi i bawl tak cianga, Paisan pawi a kibawl tak cianga, tuuno pen bang ci se hiam cih leh, a poi lo ci se ve. Tuuno pen kum khat gual hi ding hi, poina hemna nei lo ding hi, na ci se inah tua pen bang a deihna hiam cih leh, Topa Jesu kawk hi gige. Gentehna hih tuuno khat bang pen, hih tak biakpiakna ding kikai khat pen, a khe liam maw, a bil liam maw khat hi leh pen, a kisang lo ding mun en. Poina hemna nei lo, a dam sitset, kum khat gual i ci pen bai ta. I ci gen mai leng, biakinn sung ahi hang, hukna lanna a thei nai lo, gual a gen nuam hi. Tua mah bangah tuninah i lesson hih Lai Siangtho mun zong bang gen hiam cih leh, i Topa Jesu pen kawkbanna a nei lo, melhemna a nei lo. Tua tuuno sisan na ci hi maw? Topa Jesu Khazih sisan manpha tawh eite pen hong kitan hi ci. Lai Siangtho Thuciam Lui sungah tatkhiatna tawh kisai koi bang na hilh hiam? Nambat khatna, tua i lesson tungtawn en le hang, Paikhiatna 34na sungah bang na gen hiam cih leh, la tacilte le tapa upa pente khempeuh kei a hi ci zen ai ve. Tuate tawh Pasian i piak ding, tua tawh la a tacilte, la i ci pen a telna khangnote in ganhing ci mai ni, sakol tawh kibang khat maw? Ina, tua ganhing a tacilte le tapa upa khempeuh ci maw? Tua tawh tatkhiatna hi dinga, nambat nihna, zawnna hanga neihsa pawlkhat zuakkhiatna. Gentehna kei takah zawng mahmah ding ka hih cianga, ka nek ding om nawn lo ding ka hih cianga, ka neihsa sung pan ka bizu maw, ka kaden maw, ka yikhe tita maw, zuakkhia ding ka hi ve. Tua dan a zuakkhiat le pen amah tawh kinai penpen ci, a sanggamte khat inah va tatsak kik ding hi ci. Aman sum nei ci a va tatsak kik ding hi. A zenzen inah a tatsak zawh kei le zong, kuamah a huh ding om kei le zong, hih mipa pen hong hauh kik ciang, a tan zo dinmun om tak ciang amah mah in tan kik ding hi ci khat. Tua tatkhiatna nam khat hi leuleu hi. Tua khit ciangin ah Siampi Laibu 25na sung en lai le hangin a dang khat, silate suahtakna. Silate suahtakna. Sila ci pen a kizuak hi ven maw? Sal i ci dia. Sal le sila pen bang kilamdang ai ta? Mi inn nasem, innteng nasem. Zuak in ah tua khit ciang kitatkikna. Tua nam thum teng pen hih takah Lai Siangtho Thuciam Lui sunga hong hilh tatkhiatna na hi hi. Hih tatkhiatnate sungah pen bang hiam cih leh sisan tak. Sisan tak in ah, tuuno sisan kigo in ah, tua bang tawh kimaisak hi. Eite hong kitatkhiatna manin Khazih sisan manpha ahih lam Peter in hong hilhcian hi. Eite kitatkhiat nadingin ah i piak theih leh i sep theih bangmah om lo hi ci zen e. Eite hong kitatkhiat theih dingin ah eite bangci i sep theih le i piak theih khat beek om lo hi cih pen Peter hong hilhna hi. Tua hi-in ah a zom ah en lai le hang, Jesu leitungah hong pai ma-in ah mite koi bang kitankhia hiam? Hi leuleu maw? Koi bang kitankhia hiam? Dena i gente sung pan en suk kik ni. Hi takah mawhneipa in ah a sit bang lo ganhing biakbuk ah hong paipih hi. Nambat khatna, mawhneipa in ah a sit bang lo, dena i gen, a pau bang lo, a melhem lo ganhing khat pen biakinn ah hong paipih in ah, tua khit teh amah in ah tua ganhing tungah a khut nga in ah a mawhna teng pulak hi maw? Tua khit ciang a zom ah bang ci, amah in ganhing gawl at in go hi. Amah ngiat in go hi. Tua khit ciang bang hi lai? Siampite in bang ci, ganhing sisan pawlkhat pen biakpiakna tau i kite ci se ve. Biakpiakna tau pen dawng li ahih leh tua a nawl tengah, a kiu tengah pen ki om, tua ki tungah tat. Tua ki tungah va nuh in ah, tua khit ciangin ah a sisan a valte pen a phungah va bua hi. Tua pen Topa Jesu hong pai ma a tatkhiat dan hong hilh dan na hi hi. Tua bangin tatkhiatnate hong bawlto na hi hi. Mawhneipa munah tua ganhing kithat hi. Jesu in singlamteh a sihna tawh i mawhna lui pan, i mawhna nun lui pan eite hong tankhia hi. Ei nuntak nadingin a nuntakna kipia hi. Hi zen e ve. Topa Jesu hong tatkhiat zia khatvei i lesson sungah i phawk kha ngei tam, i phawk kha lai tam, sawt pian ta i lesson hoih ka sak mahmah khat pen, nang le kei pen Topa Jesu a i hih zia, a nihveina i hih zia pen tangthu tomno khat hong gen se ve. Tua tangthu tomno bang hiam cih leh, naupang khat in ah ni khat ni teh amah le amah in ah laidalte tawh gunkuang bawl hi. Gunkuang lim laidal tawh lai a bawl pen ama deih dan ngiat a, khala a tuamtuam zut in ah hoih sa mahmah hi. Tua gunkuang et ciang a lungkim ngeungeu hi. Nisimin ah tua gunkuang tawh kikhawl in ah tengta kinei hi. Vak kawikawi in suk tawh nuamsa hi. Ni khat ni ciangin ah tua gunkuang pen hong mang. Koi tak tung hiam thei lo. Naupangpa a lungkham lo, gunkuang zongzong a van teng phek suk phek to hi zen ai ve. A inn suk teng phek gai in ah a zon hang mu nawn lo hi. A lungkia lua. Nu ei, ka it mahmah ka gunkuang koi tak tung ai zen ta maw ci. Ni khat ni ciang a lungkia lua, lam hong siauh leh, lam hong paipai leh, lam nawl khat ah a pausai i cih, i theihna a pausai, Kawlpau a pausai ci hangin ah, i vante khempeuh, i neihsa van khatpeuh sum kisap ciangah sum leitawina ci ni. I vante en va puak in ah tua man, tua van zah i a lang khawng pen amau sum leitawisak. A zenzen ah tua i van i tat zawh kei leh pen i van pen amau a hi suak. Tua pen a pausai ci. A pausai a khuadak leh gunkuang mu hi ci zen e ve. Aman kawk pah leh, hih gunkuang kei a hi ci. Sai nei pan, ka la sia lai zang nang, kei a hi ka thei ve aw. A lim zong keima bawl hi, a khala zong keima che hi, a cih ciangah, tua leh tangvalpa aw, khangnopa aw, hih gunkuang pen nang a zong hi kha mah ding hi. Ahi hangin ah hih sai hong tung khin e ciang nang pen ngah thei lo ding hi teh, nong tat kik kul ding hi ci. Tua leh naupang pan ah a cih na ding thei lo ciang, tua leh bangzah tawh hong pia ding ka hiam? Dollar pek 2. Dollar pek 2 tawh nong tat kul ding hi ci. Naupang pa dih pen dollar pek 2 pen tam man simsim hi ci. Bang hang? Sum thalawh nai lo, neu lai ciangah lungkia sang ciah kik in ah, dollar pek 2 koi ci ngah ding ka hiam? Hong hanciam ai ve. Lamnawl ah tua i kiaktanna sette hong kithuah kei in ah, naupang lai hang hong tan kei. Nai khat ciang pia bangzah hiam ngah ding ve. Sum thapai. Kiaktanna hong tan kei in ah, nai khat ciang gim diktek a khua ul teng khempeuh luang. A tawpna ciangah ngaihsun in ah, ka sum pia tang, ka sum ka ngah pia tang teng sim leng dollar pek 2 cingtak kha ding hi ci in ah, amah zong hong tuattuat ciangah nai tuzah sem khin ka hih ciangin ah ci. A sum teng a tuat ciang pek 2 cingta hi ci. Tua ciangah hih a mi a ye set teng khempeuh paikhia in ah, tua sum tang teng kaikhawm in ah, tai in ah, ua takah a pawngsai ah pai ve. A pawngsai ah, hei zah, dollar pek 2 ci in ah, a pawngsai ah saizuakpa kiangah pia. Saizuakpa in zong a simsim ciang dollar pek 2 cingta cia. Aw, hi mai ci. Tua ciangah a sum tang lai in ah tua den a gunkuang lim hi zen, tua va lai ve. Tua lai in ah tua gunkuang lim tawh hong ciah tak ciangah, tua naupangpa pen lungkim lua cia gunkuang kawi in ah nam hi ci liang e maw. Nam hi. Hei, kong it mahmah Gun Kuang aw, nang pen a masa penpen keimah kong bawlsa na hi a, keimah a na hi a, ahi hang nang pen a pawngsa in a tung hi. Tua panin ah haksa takin hanciamin nang khatvei kong tan kik hi. Tun pen a nih veina kei a hi ta teh ci hi ve. Tua pen Topa Jesu dinmun lian hi. Tunin nang le kei pen Topa Jesu in ah khatveina hong piangsak, ama lim le mel sun a hong bawl pen Jesu ahi maw? Tua Jesu Khazih in nang, ama lim le mel sun a nang le kei hong bawl in ah, ahi hang ei pen kamsiatna tawh thang, galpa thang ah awk, a pawngsa hi va tung ci ni. Tua pan a Topa Jesu in pen ho ci ngah kik ziau lo, ama nuntakna piakhia khatvei hong tan kik, a nih veina pen Topa a hi hang ci. Hih tatkhiatna tawh kisai tawmcik behlap ning ei. A zom ah Jesu Khazih thuakna i vekpi in simkhawm ni. Peter masa lian 2 neu 24. Mawhnate ci vua leh, mawhnate i sihsan theih nading le thumaanna i nuntakpih theih nadingin ama pumpi mahmah in i mawhnate sing tungah pua zo hi. Ama liamnate hangin note hong kidamsak zo hi. Ama pumpi mahmah in, mate, ama pumpi mahmah in i mawhnate sing tungah pua zo hi. Ama liamnate hangin eite in pen damna ngah hi hang. Hi zen ahi ve. Topa Jesu i thuakna ding le Topa Jesu i tua bangin ah eite tang dingin ah gim thuaknate, hong gimnate pen Thuciam Lui sungah zong kiciamteh hi ci. Bang Lai Siangtho mun ah kiciamteh ta? I phawk kha hia? Topa Jesu hong pian ma kum bangzah lai hiam? Khawng khat a kamsangpa gelh. Bang Lai Siangtho mun ah kigen ahi ta? Isaiah bangzahna? Cingpi. Isaiah bangzahna? Isaiah 53 a neu 3 pan 5na sungah tua pen Peter in ah hih mun santak ah hong khoh kik in ah, hih Lai Siangtho mun tawh kibang hi. Mawhnate i sihsan theih nading le thumaanna i nuntakpih theih nadingin ama pumpi mahmah in i mawhnate sing tungah pua zo hi. Ama liammate hangin note hong kidamsak zo hi. Hi zen ahi ve. Topa Jesu liamma hang eite damna a ngahte i hi ve. Hih Lai Siangthote bel aw, kitel ham, tel ham pian hi mate. ZIV sung pan ka lak vive hi maw. I nuntakna a na siat, Jesu nuntakna a na siat pen hun pen gualzo sa in ah Jerusalem ah a lutna, dena i gen, a kisin nai lo lano ci hi a. A kisin nai lo lano tungtuang in a gualzo sa in, Hosanna, Hosanna, Pasian min tawh pai pan thupha ngah ta hen ci a ki-awk. Tua hun pan a kipan ama nuntakna pen a tawpna penpen, a husanna a beidong pen, a na siat pen hun, a gim hun pen, ama sepna lian pen hun pen tua hun sung teng hi cih khat i lesson hong gen hi. Kamsangpa Isaiah in amah in kosiatna, pampaihna, satna, liamna, natnate hong thuak ding cih na genkhol hi. Himah leh eite adingin amah hong kipumpiak hi. Nuam lua ung Jesu. Peter in Jesu khekhap i zuih theih nadingin ah limpha hong lak zo hi cih hong hilhcian hi. Jesu sih dan bang hi loin a nuntak banga nungta dingin eite hong kisam hi. Khatvei ciangin ah, singam cih kammal zang hi hang mate. Kei pen a singam pa hi. Ahi hang singam cih sangin ah bang pen thupi zaw hiam cih nungta ngam. A nungta pen thupi zaw hi ci. Hih sungah hoih ka sak kiukiau bang hiam cih, Jesu sih bang dana a si ding a eite hong kisam lo hi ci. Ahi hang Jesu nuntak bang a nungta dingin eite hong kisam hi. Ahi maw? I nuntakna pen Jesu tawh kibang. Nungkal lesson, nungkal sawn lesson te en le hangin ah, Jesu Khazih nungzuite in pen bawlsiatna thuak ding hi cih khong tampi tak i sin ahi ve. Tua mah banga tuni-in ah i lesson zong pen Jesu nuntak banga nuntakna i neih theih nading, tua pen hong hilh phapha hi. Tua ciangin ah Jesu Khazih pen a kilamsang mi le milianpi khat a hong piang lo, a kiniamkhiat pen, mite i nawlkhin pampaih nate thuak in ah tua bangin ah aman eite tang dingin hong kipiakhia mihing Pasian hi cih pen tuni-in ah hong proof hi. A zomah en kik ni, Jesu thokik hi. Jesu thawhkikna tawh kisai Peter masa lian 1 neu 3na vekpi-in simkhawm ni. Amah in Amah in misite lak pan Jesu Khrist a thawhkiksakna tungtawnin a nungta lametna a nei dingin ama hong hehpihna pi tawh eite hong suakthaksak zo hi. Ama hehpihna lianpi tawh cih kammal om maw? Eite hong suakthaksak zo hi. Biakbuk ah kigo ganhing sisuak napi in ah eite hong tanpa hi leh pen sihna zo in, sihna in zo zo lo hi. Ama thawhkikna in mailam ah eite thawhkik nading hong khamuangsak hi. Tua in vantunga hong koihsak a kisia thei lo, a mual thei lo gam luah nading lametna hong neisak hi. Malaysia ka pai ma in ah 2008 khawng hi kha inteh, Yangon ah mission biakinn ah kikhawm kai ve. Ka gei-a om nungak khat pen ka theihtheih ciang amah pen Adventist na hi nai lo dan. Lesson ka kikup ciang ka gei-a hong gen in ah, ken pen maw, a dang bel um in ah, ahih hang ka up zawh loh bang hiam cih leh, i sih khit tak ciangin ah hih pumpi mah thokik ding cih pen piang theisak keng ci ve. Piang theisak keng, ngaihsun thei keng. Tun ei si dingin ah hih pumpi pen vut le vai suak ding. Pawlkhatte bang pen a lu tua takah, a khe tua takah, mate, a pumpi tua takah kikhen zak gai. Vanleng tung pan a khete koi takah kitung kici thei lo. Thawhkik ni ciang koi bang tho ding hiam? Tua hi maw? In ah hih nu in pen tua leh ken bang ci ka hiam cih leh, nang Jesu na um hiam ci ka hi ve. Jesu na up leh pen piang thei ding hi. Jesu i upna le i upna sungah na khempeuh piang thei hi. Jesu Khazih ngiat pen a sisa thokik, a hingkik pa mipa ahih ciangin ah amah i up i muan nak leh pen amah bang thei ding hi hang cih tua pen maw, ken gen hi. In ah thawhkikna cih pen a um lo, lo upha ka sa zong na om gige hi. Jesu pai kik ciang a sisa mite, a nungta lai mite pawl tawh a kilakkhiatsak thei nawn lo ding minthanna pumpi tawh hong tho ding uh hi. Tua takah na om theih nadingin nang tangin Jesu sihna na san ding le ama thawhkikna na up ding kisam hi. Maw? In ah ama laktohna eite pen mitphiat kal sungah a kikhel dingte ve. I Topa hong pai laitak pen nungkal sungin ah Bible study pia in ah, a khauh mahmah khat tawh kimu kai maw? A khauh mahmah khat tawh kimu in ah, aman pen bang ci hiam, thawhkikna nihna om kei hong ci. In ah kigen suk, kigen suksuk kai maw? Hih thawhkikna pen zong kikum ni ci leng gen ding tampi tak om. Ahi zongin tuni-in ah a tampi sut diatduat kei ni. I Topa hong pai tak ciangin ah ei a nungta laite pen bang ci, mitphiat kal a kikhel dingte. Koi bang kikhel ding hiam cih leh, hih pumpi pen a si thei. Hih pumpi pen tem tawh ki-at leng a liam thei ve. Hih pumpi pen bang ci, a si thei lo pumpi, kha pumpi a kikhel ding. Tua khit teh Jesu Khazih sunga a si mite ci, Jesu Khazih um a si mi khempeuh pen a kisia thei lo. I kammal sung bang ci, a kilakkiksak thei nawn lo ci liang maw? A kilakkiksak thei nawn lo pumpi tawh thoto ding a, tua pen Topa dawn ding hi hang, tua pen thawhkikna masa hi cih hong gen. Tua ciangin Mangmuhna 20na sungah hih thawhkikna masa kihel mite pen bang cite ci ta? Mi siangthote, tua ciang bang hi lai? A hoih mahmah khat om lai. Bang kammal zang lai ta? Mi siangthote khit banah bang ci lai ta? Thawhkikna masa sungah kihel mite pen mi siangthote zong hi, tua ciang bang ci mite hi lai ci ta? Thupha ngah ci na. Na laimal sungah a pa kha hiam? Mangmuhna a lian 20 a neu 6na sung na en leu cin, i Zolai a pa kha hiam? Blessed cih kammal khat maw? Thupha ngah mite hi, mi hamphate hi cih khat na kigelh lai inteh. Paul in bang kammal gen hi ta? Thawhkikna om kei leh bang ci ta? Thawhkikna om lo hi leh kote upna pen bang ci? A mawk napi. Na khempeuh a mawkna suak zen ding ahi ve. Tua hi ciangah i lesson te i et ciang nungzuite zong Topa Jesu a zuih lai, a zuih ngelhngelh pong hanga Jesu pen Pasian Tapa taktak, Pasian taktak hi cih um bak het lo hi maw? Topa Jesu zong pen amah le amah zong a ki-um lo hi mai ve. Si leng kei thokik takpi ding ka hiam? Ka pan kei hong it kei. Tuni i lesson sung mah hiam ka simkhak bang hiam hiam cih leh Topa Jesu a lunggim dan ding maw? A pa tawh gamla kihal lo khinta, mawhna in ah nakna lo khinta i cianga a a pa tawh a kikhen suak ding lau hi cih khat om ve aw. Na sim kha uh hia? Khai leh a ban zom in a gen lai ni. Messiah, nang pen Messiah ding hi hi cih pen kua kammal ahi ta? Peter kammal, numeng in thei. Peter kammal. Tuni in ah Jesu pen Messiah a sang lo kua i om hiam? Peter masa lian 1 neu 11na vekpi in simkhawm ni. Amaute sunga ci vo leh, amaute sunga a om Khrist Kha in Khrist thuaknate le a nunga zui ding minthannate tawh kisai-a genkholh lai-in a hun le a pianzia ding bangci banga gen hiam cih muhkhiat ding a hanciam uh hi. Jesu pen sathau kidilhpa hi ci lai zang. Bang hang, hia Pa Mang nong dih ni. Bang hang Jesu pen sathau kidilhpa kici hiam? Na upmawh khat hong gen sin aw. Bang hang sathau kidilhpa ci lai zang? Bang e, hih lam kumpi ding ci. Bang, na gen nop khat om na? Sathau kidilhpa hi ci. Pu Khai le na gen nop na nang? Jesu pen sathau kidilhpa hi. Hih ta Pu Piang in ah Jesu pen sathau kidilhpa kicihna pen kumpi ding hi ci maw? Na gen nop om na no? Bang hang sathau kidilhpa hi ding hiam? Tuni ka lesson hilh ding pen zan nitak thei ka hih ciangin mawtaw tung ka tuan kawma ka mawtaw hawlpa kiang gen ka hi. Bang hang sathau kidilhpa kici hiam? Tua dan khat om mah ve aw ci man la hong dawng lian lo maw? Hawle, Jesu pen sathau kidilhpa, Hebrew pau in Messiah, Greek pau in ah Christ. Hih ka bawlna Christ ci pen i lesson sung om bel Christus mate. Christu i cihcih khawng pen Greek pau hi tuak ei. Christus tua pen Greek pau in maw, sathau kidilhpa. Israel mite hun lai in ah kumpite, siampite le kamsangte sathau kidilh uh hi. Na sang thei uh na? Sathau kidilh, kumpi ding a sathau kidilh na theih kua om ei ta? Saul uh, a dang kua om lai? He? David tawh khawng zong om lai maw? Ina, tua ciangah kumpi dingte pen sathau kidilh hi ci. Ahi zongin amaute in a hong pai ding sathau kidilhpa lamen uh hi. Sathau kidilh, anointed cih kammal pen hih takah a gol tawh kigelh ahi ve. No, na Lai Siangtho bu na lem sin uh a. Lai Siangtho bu keng ciat ham uh te guai. Lai Siangtho lem dih ni. Daniel i lian 9 neu 25na sungah sathau kidilhpa cih khat na mu kha uh hiam? Na lem ziahziah deuh a, Lai Siangtho om zahzah, Mang lai zong, Zo lai ahi zong. Daniel lian 9 neu 25na sim ni. I mu ta hia? 25na. Thu thiamte in na thei in, Jerusalem lamdik nading thu a kipiak hun a kipan sathau kidilhpa hong pai dong kum 7 mun 7 sung hi ding hi. Jerusalem kongzing lampi nei le tumpi nei lampi kum 62 mun 7 sung hi. Ahi hangin buai sung ahi ding hi. I Lai Siangtho laimal bel kibang kei in ah, Jerusalem a ngei bangin a kilamkik ding, a kilamkik dong sagihte hi ding a, Jerusalem a kilamkik a kipan sathau kidilhpa cih kammal mate, ukna, ukpa hong pai dong kum 62 sagihte hi ding hi. Sathau kidilhpa pen a sathau S pen a gol a kigelhna no a pen gelh lo maw? A lai sai tua leh man ken ci. ZIV a kigelh sisa deuh maw? I hih takah a gol a kigelh ding hi ci. Tua pen Topa Jesu a gennopna na hi hi. Topa Jesu hong pai ding hun. Tua ciang sathau kidilhna dang khat leuleu pen Pasian nasem dingte, ahih kei leh tui kiphumna, tui kiphumna zong gen nuam hi. Tui kiphum tak ciang Kha Siangtho sathau nilhna kingah in ah, Topa Jesu pen tui sung pan a hong thawhkik tak ciang Kha Siangtho tawh kidim hi ci. Tua khit ciang ama mission nasepna hong kipan to na hi hi. Israel-te hun lai in ah kumpite, siampite le kamsangte sathau kinilh uh hi. Ahi zongin amaute in ah a hong pai ding sathau kinilhpa as a gol maw, lamen uh hi. Messiah kumpipa hi, tua pen Messiah kumpipa hi. Jesu Khrist Messiah ahih lam Peter in a muh masak a kipan thei cian hi. Ahi zongin amah le a kimah a mite in suahtakna gam ukpa kumpi dingin ngakngak uh hi. Tawlkhat khit teh Peter in Khrist nasep ding masuan mabante hong tel thei a, a laikhakte sungah hong hilh cian kik nuam hi. Topa Jesu nung a zuih kawmkawm mah, dena i gen mate. Topa Jesu nung a zuih kawmkawm mah in ah bang hiam cih leh, amau pen, Jesu pen ni khat ni ciangin ah i gam hong uk ding a, kumpi hong suak ding a, tua hun ciang kei pen a lai-at khat ka hi ta maw, a za nuai-ah mangpi khat ka hi ta maw, a lamen ngeingai ve. Ahi hang Jesu i ngimna le a hong paina, ama mission taktak pen hih nungzuite nangawn in zong a nung ciang tel pan uh hi ci zen. A nunung pen lam a paisuk ni in ah, den ciang kikup ding om leng gen un la. Pasian. Jesu pen Pasian. Jesu pen Pasian taktak ahi kei ci uh i omna. Ei sung pan bel pawl dang om sam kei hang mate guai. Pawlpi pawlkhat a pen Jesu pen biaktak lo hi a ci khat om a ve aw. Kua pawlpi ei ta? Jesu pen Pasian hi. Malaysia kong pai ma in ah Jehovah Witness te tawh Pasian thu kikum kai ve ua. Amah pen bang ci hiam cih leh, Kolose lian 1 neu 15, 16na sung man in ah, Jesu pen first born hi, Topa pen hi, biaktak lo hi, Pasian hi lo hi, a kipiangsakna hi, ci ve. Pasian khat bek om hi, Pa Pasian bek hi. Kha Siangtho ci zong pen suana khat dan hi, vangliatna khat hi ci a gen hi. Amau pen Jesu pen Pasian a um lo. Ahi hang pawlkhat leuleu, hih Pentecostal lamte leuleu pen bang hiam cih leh, Jesu bek Pasian hi leuleu maw. Kilehbulh mahmah hi ve. Tu-in ah Peter genna, Peter nihna lian 1 neu 1na sung simkhawm dih ni. Jesu Khrist ci vua leh, Jesu Khrist sila le sawltak khat ahi keimah Simon Peter in i Pasian le Honpa Jesu Khrist dikna hanga kote tawh a manpha mahmah upna a ngahkhawm mite lai kong khak hi. Hi zen a ve. Hua takah bang hiam cih leh, i deih pen bang hiam cih leh, i Pasian le Honpa, i Pasian zong hi, i Honpa zong hi a ci maw. Jesu Khrist dikna hanga i Pasian zong hi, i Honpa zong ahi Jesu Khrist cih kammal na zang e. Pasian min, Pasian min pen bangci tan thuat hiam tel keng e. Yahweh maw, Yahweh kici hiam, YHVH maw. Pen Thuciam Thak mu sungah kizang lo hi. Tua munah Topa cih tawh hong kilaih hi. Sawltakte sungah, Late sungah en leng kimu thei maw. Tua khit teh Peter in Jesu thu a genna mun tampi takah tua kammal tamveipi na zang hi. Peter le a dangte in ah Jesu zong tampi, Pasian taktak ahihna gen uh hi. Peter in a laikhakte sungah Tothum Pasian thu na gelh hi. Pa, Tapa le Kha Siangtho. Hih Tothum Pasian, Tothum Pasian khat bek ahi hi. Eite tatkhiatna ah tua Tothumte nasiatakin mapang khawm uh. Tuni-in ah mihing gupkhiat nadingah Tothum Pasian mapang khawm hi ci. Tothum Pasian in ah amau panmun ciat ah, a pansat ciat ah pangkhawm hi, semkhawm hi. Tua pen Pasian bangzah tak eite hong it hiam cih kimutsak hi. Khai le guai, ei lam pan dot ding, behlap ding oi om leh minute 5 sung hong ni. Hong behlap vo guai, ya siate. Nungkal lam dena tawh mi siangthote a dingin ah si dong a thuak ding hi ci, ci ci ve. Dena na gen ciangin ah, Jesu si banga si lo dingin ah, Jesu nuntak bang nungta ding na cih ciangin ah, ni tawm ni ciangin sihna dong thuak ding cih tawh koici dan hiam cih khat kei. A dawng nuam i om hia guai? Tawp dong thuak ding cih ciangin ah bangbang i thuak zong a Jesu upna khah lo ding, tawh lo ding cihna hi. A taktak ah Jesu pen a sih ding mah hi. Thu umte pen a si ding a Jesu in hong deih hi lo. Pasian in i thuaksiatnate a deih hi lo. Job zong a thuaksiat zenzen hang Satan hang hi na, Pasian in deih hi lo. 14,000, 4000 te zong a taktak ah a kiniamkhiat, Pasian mah a kiniamkhiat in Pasian thu hanga a kisimmawh hang Pasian hon in ah sisak lote hi. Tua khit teh tua kong cih ciang tampi tak a kikal ah om, bang hang na tua ci hiam cih leh Israel mite zong pen a hoih zawk nading a kahla sung khawng a mi teng a thah khitna pen mi siangte hi khol lo in ah mawh nei teng le thumang lo a ngawng khauh teitei teng a zial mang hi na, ang tua zong pen mailam ah a khangthak dingte a hoih nanga ahi hi. Gentehna in ah Jeremiah a ki-um ciang a bang ci hiam cih leh kipia un, kipia un ci, mi siangtho teng kipia in ah tua teng pen salmata hi. A tua teng suan le khak teng pung kik in hang a khua sungah a lungtang khauh teng pen si in ah tuate dan thuak. Ang tawh tua mahmah zong Pasian itna mah hi veve. Cihnopna ciang tu zong kamsang nun bang lai-atte i sim ciangin ah hih 14,000, 4000 te pen a pil a pil hi ziau, leitung a pilna pen leitung mi mu hi lo na hang. Pasian Kha Siangtho i makaihna mu ahih ciangin tua tawh leitung lamah zong law in hi thei lo. Pasian lamah zong thuman uh, Jesu len tinten in ah citak uh ahih ciangin tua tawh a suakta hi na, thuak ding cih pen i Pasian hih pa thuak hen ci-a kuamah deihsak hi lo. Tua ahih ciangin Pasian khuavak tawh ahih nak leh Topa Jesu in zong, Topa Jesu i etteh ding a, Topa Jesu zong a that nuam a tam mahmah hang amah a kipiak lo a phal lo, tua zah dong ciangin a sensang Pasian thu pen mi a umte tungah i pulak ding hi. Tua in ah bawlsiatna zong tawh mi muhna pan ah leitung deihna tawh kilehbulh mahmah napi in Pasian muhna ah sang mahmah bek tham lo in ah hih leitung deihna i let leh leitung deihna pen Pasian in ah Pasian thu tawh zong kituak tuan lo in ah i buainapi Satan le Topa Jesu kidona a buainapi pen thukham 10 ahi ve. Tua thukham 10 tung tua pen lang ni hiam hi na, na zat theih kei leh at veve. Ang na zat siam leh awk, awk vet lo ding. Tua dinmun hi na, ka gen nopna saupi tak hi, hih testimony hong ka sim ciang, ka simsim ciang leh hih kamsang nu lai ka sim ciang, 14,000, 4000 te i omdan hong i et ciangin ah tua dan in ah kei bang tel ing ei. A dang ei la guai. Behlap ding om dia. Tua ciang gente, kong gen lai leng, tua bang cia tua ciam ci leh, kamsang nun amau i personal life zong gen ngiat ai ve. A pasal a cinatna, a gimna cihte khawng ka kiciang, Pasian thu tawh kisai a kitotna cihte ah, bang ci dia kiselna tampi tak a omte, tua pen pil lo mah hi ci ngiat ai ve. A cidamnate uh zong ka pasal gawng in a hun lopi in si hi ci, bang hang hiam cih leh a nasepna uh a tua teng tua teng hi ding hi ci gen to maw. Tua khit ciangin ah Joseph Beihte le, Joseph Beih lo, Andrews, Pastor Andrews le a naseppihte i paizia, amaute in tua dan a Pasian na a sepna munah lauhuaina tua dan tua dan tuak hi maw. Tua pen tua lai munah a tua cih ding hi lo hi cia, a khialhnate uh a kawktohnate a kipan in ah kithei to. In ah Pasian i deihna bang tua ciangin ah i sianggelna i et dingin ah Johan na en leucin, Johan pen a tawntung a Jesu a zuih man a kuamah a khutlum a si ngiat lo hi a, teksih. A dangte tawh kibang ngiat lo. A dangte pen mi khutlum a si maw. Ama upna dong pen ama upna khat hang a tua a cian lai a leitung a a om hi bek in ah, a upna pen Pasian a na sang zaw lai hen lai hi leh a hing ta na ta diam cih bang kei personal upna hi. Ang Pasian a zuihna tawh Jesu i thu in amah a khualzawh zia le a mawh lohna tawh si tuan lo, bangmah ci lo hi. Gu a piak uh hang si tuan lo, a thau hang si lo, bang hang Pasian a sungah nungta uh ciangah amah a si lo hi zia. Tua ahih mah bangah thu umte zong ei tua dingah Pasian hong deih hi na hang. Peter te a dangte pen bang ci, Jesu an zuih loh manin ah amaute amau i mawhna tungtawn ah Pasian a maisak tawntung nuntakna a tan lian lo hang puak veve uh hi cih kha. Oi, a dang e leh, hih lamah sanggampa Thawng Lian. Na comment na sawm, na comment na sawm na. Bang hang leitung mite mawhna tawh kidim hi napi hangin ah, Topa Jesu in ei tang ding a hong si sese tam. Aman bang ei a, bang a hong man sawm ai tam. A bang ding a hong zat sawm a hong tan sese a, aman tak a pia ding a maw. Nung kum khat Bible study ka piakna khat ah ka laisimna bang mu ka hiam cih leh, Topa Jesu in ah mihingte hong bawl mate i theihsa. Piancilna a lian 2 neu 7 na sa, Topa Jesu mihingte hong bawl, ama lim le mel sun a hong bawl hi ci. Hong bawl kawmkawm a hih mite pen hun khat ciang a mawhna sung tuk ding cih pen thei khin hi ci. Bang hang thei khin, hong bawl teitei hi, hong bawl nawn dah bai leh cih na phuai maw. Tua pen a nuai a dawnna pen hong it lua mahmah ahih ciang hong bawl hi ci. Pasian pen na khempeuh a thei khol. Mite pen tuk ding hi, ama langpang ding hi, a tat kik kul ding hi cih pen thei khin gige a hong bawl hi zen ahi ve. Pasian hong itna bangzah lian hiam cih maw. Ama gal i hih laitakin ah ei tang dingin a nuntakna pia hi. Pa Pasian in ah tapa khat a neih, a tapa khat bek mah hong piakhia hi zen ahi ve. Nungkal sawn khat in ah sermon ka genna tua Abraham in Isaac a piakkhiatna, tuan pupa le kamsangte sungah ka sim tak ciang ka khitui luang ahi ve. Aw, Pa Pasian zong tapa khat bek a neihsun pen hih zahtaka hong piakhia hi zen ahi leh, Pasian hong itna lian zen mah si maw cih na phuai maw. Tu-in ah tua pen hih takah Khrist kiang zuatna hih sungah Satan in hong mawhsakna om ei guai. Simkhawm dih ni. Satan na kiangah ci vua leh, Satan na kiangah hong pai a, mawh neipi khat na hihna hong gen ciangin, hong tanpa ento inla, hong hehpihna thute genkhia in. Ama khuavak na etna panin huhna na ngah ding hi. Na mawhna pulak inla, ahi zongin galpa kiangah mawh neite a honkhia dingin Khrist Jesu leitungah hong pai ahihna le ama itna tawh hotkhiatna a kingah ding ahihna gen in. Timote masa a lian 1 a neu 15. Eite tanga Pa mai-ah a kilui dingin amah kipumpiakna kicing mahmah hi. Pasian hong itna i theih semsem ciangin mawhna a kihhuaina kiphawk semsem hi. Eite kiang dong hong kikhiasuk itna khau a sauna i mu a, eite tanga Khrist hong kipumpiakna i theih ciangin kisikkikna tawh i lungsim nipin hong nem hi. I lungsim nipin hong nem hi maw. Ina. Ken den a sia hian lawm hong nem hi ka don. Tua na gen den ka den a. Na? Gen ve, gen ve. Khang nam ta ken ve. Hih mawhna hong lutna, Pasian in a mihingte hong itna bang hang mawhna lut hiam cih pen Lai Thiangtho in a tam gen lo, ei theih dingin a zong thuk in tua khit teh, hih tawh kisai in a Pasian mihingte hong itna a hang pen bel, bangci ding hia? Amah itna Pasian hi in a, ei mihingte pen hong itna in Satan in simmawh i hih man a hong it hi. Ai ve maw, amah bawlsa hi in a, ama lim le mel sun a hong bawl hi in a, ei pen taya lo taka hong nai cin hi, tawntunga si ding hi in hong kinusiat sip hi. Ang tua panin a Pasian itna, ama itna ngiat bangci ding a lamdang Pasian ahihna, itna Pasian ahihna man a aman hong tan hi ci leh. Kei bang tua ci ngaihsut hi ngei, bang hang hiam cih leh tun i mawhnate ci leng i pian limlim a mawhna tawh a suak hi zong Adam zong Eva zong pen gupinna na khemna tawh a tuk hi in a, theihtelna tawh a tuk hi hen la, deihna tawh a tuk hi leh pen kikum thei lo ding. Ahi hangin a deihna tawh hi lo in a khemna tawh hong thih teh Topa Jesu in hong lainat in a khem a thuak a kibawlsiate pen aman hong honkhia nuam in, tua zong aana tawh hong tan lo in, Adam kawm na hiam a cih mah bangah ei zong kawm na hiam hong ci ziau in, hia om ing ci-a i mawhna tawh i pai a, i mawhna teng i sun leh aman hong puaksak ding, i mawhna i suat kei a i kidiksak a, amah i zuan zom kei leh aman hong hon thei tuan lo hi ci khat, tua dan na sang ni. Okay. Khai le guai, i nai cing ta ciang inah, comments te zong inah kikupnate tua zah ciang cin inah i vekpi in dingto in thungetna khat nei ni maw? A nungta ka biak uh Pa Pasian, nong hehpihnate hangin hih tak ka it ka sanggamte tawh kimukhawm in Topa nangma kammalte kikumkhawm thei ka bel lungdam kong ko uh hi. Tuni ka sin uh kammalte mahmah zong Topa aw, ka tel zawh loh thu tampi tak om hi. Kha Siangtho in hong theisak inla, hong theitelsak inla, ka innkuan sungah zong ka veng ka pamte kiang a hawmsawn thei Topa thupha hong pia ta in. Nang mahmah kote a ding gumpa, honpa, tankhiapa na hihna le sathau kinilhpa na hihna, Pasian taktak na hihna ka sinna thute uh, Kha Siangtho theihsakna tawh tel semsem a Topa nangmah tawh kinai semsem, nangmah bang inah ka nuntaknate uh siangtho a mite a ding thupha ahi ka hih ban uh ah, nangmah ding teci muanhuaite ka suah dong un na Kha Siangtho na tate khat khit khat ka nuntaknate nong makaih toh semsem lai ding Gumpa Jesu min suangin lungdam thu kong thu ngen kong kiam hi ka biakpa Pasian aw. Amen. Ya, thu zaksakna khat hong gen to vet lai leng. Hih takah pawlpi thu lamlak a neihna i om le maw, inn simin neih ding hoihsa ka cia. Ya, bu khatna, ya, bu nihna maw. Ena bu tam cian nawn kei, bu li tua khawng hiam cian in cin. Khansauna thusim zong hong keng ing ei. Ena bu khat tak ciang 10 ta tat mat hang inah, laibu zuak balik hang inah a lungui khiat dan ang tuat lel unla. Bang hang hiam cih leh dena hih Khrist kiang zotna laibu zong a thak thoh beh nuam maw, a sawt loin ei hih US pan mah thoh sawm i cianga tua bang tua dana a kihih toto i fan ding, i thoh kik zawh nading cihna tawh, free a bel kihawm ngam lo maw, bu khat 10 ta tat mat a kihi inah a nei nai lo om le kingah thei inteh, bu tam bel cian nawn kei cih thuzaksakna hong gen nuam ing. Kei hun tua zah cin i vekpi tungah ka lungdam ei, Topan thupha hong pia ciat ta hen. Tuna i hunte khan kikhenna paninah i gualzawh khit tak cianginah naupangte tung paninah kamngah genna le lasakna. Nang pen, na min bang a pen la? Lam nu aw. Thei kha kei. Tu kal sung hoih tak kiging man lo ka vak na teng ua. Na innkuanpihte, tate, innkuanpihte. Ua taka. Ha? Oh. Ki-op kha lo ya.